Ndabaramukije bakunzi b'ibiganiro by'ijwi ry'ugwaruka, kaze mu kiganiro cacu warubizi, ikiganiro kibaha akaryo ko kumenya amakuru abera aho muherereye, bikabafasha kuyamenya kuko hari igihe umuntu ataba aziko ivyo bintu bihari canke biriko birakogwa. Uyu munsi rero ikiganiro cacu kiza gushimikira mu bikorwa bibera muri zone Cibitoke. Iyo zone ikaba ari nayo mugwa mukuru w'intara ya Cibitoke iri muri komine Rugombo. Zone Cibitoke igizwe n'imitumba itatu: umutumba wa Cibitoke, Rusiga na Kagazi. Iyo zone kandi igizwe n'ubucimbiri 35, ikaba ibamwo abantu barenga ibihumbi 49 n'amajana 200. Zone Cibitoke iheruka kuramutswa umukuru wayo mushasha, uwo bita chef de zone Everine Nduwayezu. Ubu niwe aramutswa zone y'umugwa mukuru w'intara ya Cibitoke, akaba amaze amezi 2 ariwe aramutswa iyo zone ya Cibitoke. Everine Nduwayezu aratwiganira byinshi bitandukanye bijanye n'iyo zone ajejwe. Murakoze. Ku mazina banyitwa Nduwayezu Everine, nkaba ndongoye zone nziza ya Cibitoke. Zone yanje igizwe n'abantu batandukanye, hariho abirimizi, hariho abakora akazi ka leta, hariho n'abakora utwabo nk'abadandaza, abakora imyuga itandukanye. Urugero runini muri zone yacu ya Cibitoke nubwo abirimizi. Zone Cibitoke irafise ibikorwa canke ibintu birangurirwa muri iyo zone vy'akabirya kandi bitandukanye. Ibintu vy'iratiro twirata muri zone ya Cibitoke, ikintu ca mbere turirata amashure dufise muri zone ya Cibitoke, aho usanga imitumba yose igize iyo zone ata mutumba n'umwe udafise amashure, na cane cane ku mutumba wa Cibitoke wowo uramaze gutera imbere ku rugezo rushimishije, kuko usanga hari amashure y'abikorera utwabo amaze kuba menshi muri zone. Ikindi ciratiro turirata amahinguriro dufise muri zone yacu. Buseko ihingura isima, hariho n'ihinguriro Ajeniteka ihingura ya mazi amwe twovuga ko asukuye bitwa tefi, n'amaju, aho usanga mu mamanza menshi atandukanye ayo maju ariyo usanga ariko arakora. Ikindi turirata amaradiyo atandukanye tumaze kuronka muri zone yacu ya Cibitoke. Turafise amaradiyo arenga 4 asamirana mu ntara, ariko icicaro cayo kiri muri zone yacu, aho tuca tworoherwa mu ntwaro, mu bijanye n'amakuru atandukanye cyangwa amatangazo biba bigomba gukorwa muri zone bishikira abene gihugu vyoroshe. Turirata kandi amakoperative atandukanye ari muri zone yacu. Abene gihugu turabona ko bamaze kwitabira wa mugambi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu wo kugwiza amakoperative mu bene gihugu, kuko twasanze tugiye hamwe nta kidashoboka, kandi inguvu za benshi zituma dutera imbere. Everine Nduwayezu ngo mu kiringo c'amezi 2 amaze, ikintu ca mbere yabanje gukoresha amanama atandukanye mu mice itandukanye, mu barongoye abandi ndetse n'abene gihugu batandukanye. Muri ayo mabanga mu kiringo tumaze c'amezi 2 arenga, turamaze gushika ku bitari bike n'ibijanye n'amanama atandukanye, aho twihutiye ubwa mbere
gukoresha inama y'abarongoye abandi ku mitumba, mu bucimbiri no mu bunyecumi kugira ngo twumve ibibazo bimwe bimwe bagenda barahura navyo. Mu nyuma twarakoresheje amanama ku mitumba itandukanye igize zone, turayaga n'abenegihugu muri rusangi. Muri ivyo biyago twagiye turagiranira harimo intambamyi zimwe zimwe twagenda turahura nazo, nko ku kijanye n'abasukura imishatsi y'abantu, abo bitwa abakwaferi, n'abatwara ibintu n'abantu, abo bitwa abataxi vero. Twaciye twihutira kubakoresha amanama atandukanye yabo kugira ngo tuyage mu kiyago cagutse, ari byo dushoboye gukemura twarabikemuye, ibyo tudashoboye naho twarabishikirije abadukurira mu burongozi. Ikindi nuko hamaze gukorwa ibikorwa by'iterambere mu guhimiriza abenegihugu kwirinda kurimira impande y'imihana no guharura ku mabarabara aho baba, gusibura imiserege ivomera imirima ndetse n'iyitwara amazi y'imvura yo ku mabarabara. Muri ico kiringo nyene turamaze guhimiriza abenegihugu muri rusangi ibikorwa by'iterambere, kandi ubu bariko babikora ku rugero rushimishije, aho twabahimirije ko bakwiye gusukura amabarabara makuru, amabarabara yo mu migenderanire mu ngo zabo. Turongera kandi turabahimiriza ko tawosubira kurima mw'ibarabara cyangwa ngo harekire ishamba, kuko twasanze ko bijya bigori bahatera mu barabara cyangwa ishamba baharekera biri mu bituma abasuma baronka aho binyegeza mu kwiba abantu barengana mu ijoro. Turamaze kandi gukora igikorwa novuga ko cari gihanze abenegihugu batari bake bo mu gacimbiri ka residentiel A na B, aho twasibuye umuserege wari warazivye kubera umwuzurira w'imvura. Imvura iguye amazi yarabura haca, akaca yiha amabarabara agashikira mu mihana y'abantu, aho wasanga abantu barara bicaye kubera uyo mwuzurira w'amazi. Nubwo biruko zone Cibitoke iracafise ibibazo bimwe bimwe, aho hari ikibazo cyo kubura amazi meza n'umuyaga nkuba, ngo hari ubucimbiri bwinshi butarageramwo umuyaga nkuba. Muri zone ya Cibitoke ibibazo bikuru vyoba bihanze, ariko nibaza ko navyo ngira bizotorerwa inyishu. Ikibazo ca mbere ni ic'amazi, aho dusanga hariho ubucimbiri bumwe bumwe butagira amazi ya rusangi. Ikindi kibazo nica umuyaga nkuba, hariho imitumba imwe usanga umuyaga nkuba utarashika hose. Hari ikindi kibazo c'inkoramutima abenegihugu bo muri zone Cibitoke bashikirije, aho amamashine asya ubududu ibigori usanga yiba abaje gusyesha. Ngo ico kibazo carakurikiranywe basanga abenegihugu ntibarira busema, aho banafashe ubududu n'ibigori abo basya biba abaje gusyesha. Muri ivyo bibazo nyene bihanze zone, hari ikibazo nyamukuru ku bantu basanzwe bafise amamashini asya ubududu, ibigori, amasaka n'ibindi, aho usanga abakozi babo biba abaje gusyesha, aho mwenegihugu usanga azanye ibiro 10 vy'ibigori, bahejeje gusya ivyo bigori
apimye bagasanga bakuye ko ibiro nka 2 canke 4 sagaseseshwa rumuri. Abenegihugu baraje baradutora baratujana ku mamashini amwamwe bakora ivyo bintu, turabifatira kandi tumaze kubafata twarabahanye tutako tubaka n'ivyo bagenda bariba abo benegihugu. Aho mbere twateguye inama yabanye n'amamashini bari kumwe n'abakozi babo kugira ngo tubihanize, tongere tubamenyeshe ko umuntu azosura gufatwa ariko yiba umwenegihugu ku mwimbu wiwe azanye ku mashini, iyo mashini izoca irandurwa ikaja kubikwa. Ngo biteguriye guha bantaho nikora ubwo bududu n'ibigori byafashwe. Hama twarateguye kandi ko kuri uwo munsi w'inama ivyo twagiye turafata kuri ayo mamashini ari umunsi wo kubishikiriza bantaho nikora, tubibahe mu maso yabo kugira vyongere bibabere n'icigwa cyo kudasubira kwiba abo bokijije. Evene Nduwayezu arangiza ashimira abenegihugu bo muri zone ya Cibitoke ukungene bari kubitabira ibikorwa rusangi, akabasaba gucunga abasuma biba mwijoro no kubandanya ibikorwa vy'iterambere. Ijambo nobwira abo ndongoye muri zone ya Cibitoki ubwa mbere no kubashimira cyane muri rusangi ku muvuduko bariko mu bijanye n'ibikorwa by'iterambere, dufatiye nko gusukura aho babaye, gusukura amabarabara, gushira amatara ku mpangu zabo. Vy'ukuri ivyo bikorwa biriko bigenda neza, ndabibashimiye. Uwo muvuduko bariko ntibasubira inyuma, ahubwo bongerereze inguvu, n'abataravyumva bavyumve kugira ngo tube mu gisagara gisa neza no mu iterambere. Burya kuba hasa neza niryo terambere rya mbere. Ikindi nosaba abenegihugu nuko batojya mu mukondora zosi kuko tukiri muri ya ndinganizo yo gutuza abasuma. Ikindi kandi nobahamagarira no kwitabira amanama atandukanye guhera mu Kanyecumi kuduga gushika mw'izone, kuko ajya amanama avugirwamwo ibintu byinshi bitandukanye, mbere hatogwa inyishu z'ibibazo bitandukanye baba basanzwe bafise. Rero boza barazitabirira babararitse bakaza ari benshi kugira ngo twigire hamwe ivyoteza imbere zone yacu, ivyoteza imbere ingo zacu. Nkongera ndabahamagarira kandi cyangwa ndabahanura kuza baritwararika impanuro bahabwa n'ababatwara guhera ku Munyecumi gushika mbere kuri nyene icubahiro mukuru w'igihugu, kuko burya igihugu gihera hasi muri zirya nzu 10. Iyo wumvira ubutwara inzu 10 birakorohera no kumvira udutwara twese mu gihugu. Nkaba ndangije rero mpamagarira abenegihugu bose bari muri zone Cibitoke kwijukira na cane cane kuja mu makoperative kugira ngo dushobore kwiteza imbere. Bakunzi mwariko muradukurikirana, aha niho ikiganiro Warubizi kigarukiye. Turabashimiye cyane ukungene mudahengeshanya kudukurikirana, twongera kubahamagarira kubandanya mukurikirana ibiganiro tuba twabateguriye. Kuri mikro mwari kumwe na jewe Irankunda Ado Desire, naho ubutaha mu bindi biganiro.